nýjastíða tap gegn sterkuliði Njarðvíkur fyrir kvöld. Hvað að gerast hjá þínu drengi? Hvað tapið þessu? Mér fannst þið bara að vera sprækari, meiri lappir en við. Við komum að krafti inn í þetta og settum það strax á hælinn eins og við ætluðum okkur að gera. Spilum flottan fyrsta fjórðung. Þó hafi hérna minnkað aðeins munnir hérna undir lok fyrsta fjórðungs, þá fórum við allanum með stemminguna svona okkar megin fannst mér inn í það hlé og svo fannst mér bara verða þreyttir. Ég verði eiginlega bara að viðkynna það. Ég hérna hægðist bara á okkur. Þeir voru bara sprækir og svona þegar í lokin þegar við erum að nálgast á sem við gerum vel. Við komum tilbaka í lokin, erum að nálgast á og það setja stór skot í andlitið á okkur. Og það bara virkilega vel gert hjá þeim. Við erum náttúrulega með mann þetta eins og Loga Gunnarsson sem að fór mikill fókus á Jeb og Elvar. En Logi náttúrulega svona gæði sem að setja niður þessi stóru skot. Kom mikið spark frá Loga? Alveg rosalega mikið og setti rosalega mikilvægt stig fyrir það og sérstaklega þegar vorum að koma tilbaka. Þannig að við náðum aldrei þessu stoppi og skori eins og maður vill gera. Talar um að þið komu gífulega vel stemdir, sérstaklega varnarlega inn í innan leik. Já, við eitum miklu púri í byrjun og fyrir sjálfa mig, ég var mjög þreyttur eftir fyrsta fjórðung og maður verður bara að horfast í augu við það. Og maður er bara orðinn skilurum, maður er gamall og þetta eru helviti margar mínútur og Pavel er að komast í, er ekki komin í sitt besta form, þú veist, og Helgi nýlega byrjaður og þannig að við erum þunnir, ég meni Emil fær hérna fjóra villur. Bjössi var, held ég, fór inn á ældi í hérna eftir fyrsta fjórðung. Þannig að þá erum við í vandræðum með hérna leikstjórnendastöðuna sem við höfum verið í allan í allt tímabilið. En ég er samt ánægð með það. Það var margt sem að hérna var flott hjá okkur. En einhvert eina skipt sem við gerum mistök, sem við gerum of mikið af, þá var okkur refsað. Fyrir það. Fyrir þennan leik hafði kannski ekki fagnað jafn góðu gengi og Kár hefur fengið að venjast síðustu á. En þið hljóta að taka eitthvað jákvæmt út úr bæði þessum leik og vera komin hingað. Já, þú veist, þetta er auðvitað bikarinn, það verður eitthvað lið að tapa. Og Kár getur hérna augljóslega tapað eins og menn hafa séð. En við erum með annað og stærra markmið fyrir tímabilið og við höldum í trúna þar og þetta er auðvitað svekkjandi að tapa einn í dag en fáum bara gott helgafrí og njótið þess að horfa á hana leik á laugardaginn og við erum ekkert að dvelja eitthvað hérna, lengi hérna í höllinni. Þannig að við tökum landslífsfríið til þess að þjappa okkur saman og til að æfa betur, ná betur saman og skerpa á þessi hluti sem að hafa verið bara ekki nógu góður hjá okkur. Það er allt of mikið að mistökum alltaf sem að þarf að þurfum að hætta að gera. Við þurfum að hætta að gera mistök og þá gerist eitthvað. Takk í þessu, hefur verið kallað mini off-season. Takk í því vantilega það bara fagnandi. Já, það er náttúrulega ekki gaman að vera að fara í svona langt frí kannski. Nei. Þú veist svona þegar að fara að nálgast en jú, ég vissulega, við fáum smá tíma til þess að safna vopnum og bara fara dýpra í það sem við erum að gera. Og svona aðeins að finna sjálf okkur og bæta okkar leik og líka bara svona aðeins að horfa í spegil og finna þetta hjá okkur, hvort að við viljum þetta virkilega svona mikið. Og ef við gerum það, ágöðum það, þá bara förum við eftir þessu. Gekkja, takk fyrir.